Okay na also time check na. So, sponsor? Okay na? Okay. Sponsor saan, Hapot? Okay na? Dahil ko na talaga nadadangog ang mga nangyari sa palibot. Tuloy na talaga ang talinga ko. Mga tugang, may pigapahanap ako ngunya na istorya sa mga pag-iriba. May buy-bust operation da sa sarong barangay dyan sa Albay District, Kasubangi. May feedback akong nakuha. Wala man sa blatter. Inapudan ko na mga amigo ko na mga barangay official. Wala nga ako may naisiyan. Ha? Di ko aram kung Kasubangi o ngunya na maaga. Ang bareta nga ni, for confirmation ito and standby lang po kamo para maaraman may kung totoo fake news yun. Kung totoo ba ko. Sabi, may giharod ang gadan sa buy-bust operation. Kaya napudang ko sa mga amigo ko, mga barkada kong barangay official. Pura kaya. Nakikig so inarapudang ko kasabago habang nagbabareta si Edwin at saka si Madingchi. Makitext daw tabi mga friendship. Mga viewers as in listeners tabi kandi si GB. Tungkol po digdi mga tugang sa kwan sa isyong ini. Pigahanap naman kan mga pag-iriba mi. Tungkol po dyan sa aligado na buy-bust. Bata ko naapudan sa mga PNP officials kinatberit sang mga cellphone numbers. Pero pika-follow-up na kan mga pag-iriba. Kung totoo tabi ng bareta, may buy-bust operation sa sarong barangay, di ko na muna ngaranan dyan sa Albay District tabi na ang aligasyon ang mga nakuha niya itong info, may saro da tabing nagadaan. Pero i-confirm po niya to yan, mga tugang na informasyon na yan, kung totoo tabi ang bareta na nasagap kandi si GB News. Okay? O para mientras, habang day pa po yan, mga tugang na baka may ano yung concern. Hello? Hello? Good morning, ma'am. Yes po. Ano po ito? Opo. Oo. Oo. Ay, pwede po yan. Pwede po sa liog yan. Pwede po. May sa liog, may sa braso, tabi. Depende po sa kuangkan analysis kan doktor. Pwede po. Iya po. Pwede po. Depende yan sa assessment kan pasyente. Oo. Pwede po yan, Manay. Pwede po yan. Oo. Ay, pigigibo man po yan sa talaga sa mga pasyenteng may kidney problem. Pwede po dyan ibugtak digi sa braso, itong fistula, o kung bako, sa liog po, pigibugtak talaga. Digi sa may side kan liog. Oo. Iya po, pistola yan. Pistola, oo. Kaya po, param yan, sa liog yung gigibo. Dakol po kitang matibay ka ng mga doktor na magibo ka. Pwede po yan. Oo. Okay, welcome po. Alright, okay. May naghapot kaya sa kuya, mga tugang na paradangaw. Di ko na i-under di ko na pindot sa cellphone ko. Kung ang pagdialysis na, pwede ibugtak digdi sa may side baga kan liog, digdi sa may puon kan liog. Iya po, ang sabi na kan doktor, idadialysis, bugtakan mo nakitubo dyan sa may liog. Nagkaklarify siya. Totoo, pwede po yan. Dakol pa akong aram na pasyenteng araw kaya. Okay, now. Kaso hapon, ay sa mga nagdonar palan kay Mrs. Mila Bicchio, na tipon mi na po so kantidad na for para kay Mrs. Bicchio na koro-koron tribera nindo. Okay na tabi, Angel, pero so nakalap tang kantidad, apera kan so gar itatabang ni Kuya Nongs ng Nongs Meat Shop ng para duman sa 5 session na dialysis ni Mrs. Bicchio. Ito turn over may na po dyan na hapon. May pigahalat lang kami na na sarong na donasyon pang ihatod mo niya na aga. Baka dahil na po abuton digdi sa alas 9 niya itong programa. 25,500. Pero may pigahalat kitang for collection pa, Okay, sige. May pigahalat kami na nagkapira na lang na for collection. Nakatipon pa kami more or less 25,500. So iba, gari may dua pang for collection, Angel? Dua, Okay.
Kaya ang cash yun nandyan, mga nasa 23 o 23,000. Diyan hapon po, ihatod mi na kay Mrs. Bekyo, duman sa Sendang Residensya. Duman na lang po mga tugang sa programa na 3 to 4 nato na programa. Madadangog nindo ang turnover mi kang kantidad. Tini pong tabang niya to, completed po ang verification kay Dr. Esteves, kay June, diyan sa Esteves Hospital. Muna po sa pasyente na nag-handle sa iya. So ito turnover mi na po diyan hapon, 3 to 4. So sendo tabi ng mga cash donation. Salamato na maray tabi sa tiwala sa estasyon kan DCGB sa tuyang pangapudan para sa pasyente. Okay? Ikadua, gusto mo Angel ikan magatod Angel yan hapon? May gibong nga ako sir. Ay nga yung manangit pala na no. Si ko na lang isang gusto mong ipadumanunta si Lowen sa day. Tagapawa ini diyan sa anong barangay Bagong Abre. Bliss site nagauli sa Bagong Abre. Tangharong niya sa gugon ko di na siyang nag-aasikaso sa iya na dakol duwan sa Bagong Abre nag-uli. Okay, na ipatod na po diyan na hapon na. So gabos tabing donors, salamaton sa endo gabos. Diyan na po na 3 to 4 sa programa tang hapon. Mga tugang ito-turn over mi na po kay Mrs. Mila Bicchio ang kantidad. Okay, now, ikadua, so nag-donate sa tuya kitablet, so taga EMS Barrio. Igwa kitang donor kitablet tabi na hinatod mismo digdi sa DCGB na very may sentimental value kay Madam. So taga EMS Barrio. Kasabay nga sa iyang lalabs. Sorry, di ko nahapot pero siya inatod sa iya kasabay kan margi sa DCGB. So tablet tabi na para kay Russell Corrido. Nahatod mi naman po kaso hapon. Nagturo pa harayuon pa rin itong lugar na ito. Na Tandarora. Kaya, after verification po, hinatod mi po duman sa Ligaw kasuhapo. Nagturuparan si Jimmy, sumubil, buda tabi, so pamilya ni Russell, para i-turn over mi naman po so tablet, nagagamito niya po para sa para sa online learning. Kuan is high school, grade 7 Grade 7 ito, grade 7. Nag-eskwela po duman sa sarong eskwelahan dyan po sa Ligao City. Okay? Oni po ang parte kang report ni Jimmy para gusto ko madangog kan so donor kan sa tuyang tablet. Kasabago rin report na ni Jimmy ini kundi baka si Madam o si Sir bata anonymous man ining donor ta dahil nadangog kasabago. Oni tabi Madam so tabang nindo na turn over mi na po kasabago. Report ni Jimmy. Kami Jimmy. Maugmahon asin pasalamat nun an aki na si Rosel Corrido. 18 anyos, taga Purok 3, Tandarura, Ligao City, estudyante, kan Paulba National High School, kung saan personal na ipinagtao, kan DCGB News ang Lenovo tablet na ipinagdunar, gikan sa may mahuyong buot, nahirak matapos ang pinsan ni Rosel, mga pudan sa DCGB, kung sisay lamang ang pwedeng makapagtao, ni cellphone sa aki, kung saan sa sobrang pagtiyos na kayang makabakal kan pamilya ni na cellphone sa ibong kan desididon man ini sa sayang pag-aadal nagtrayumpo ang pangapudan kung saan igwan ni nagtaon ni na gadget asin kaso hapon papasalamatonon si Rosel dahilan sa igwan na siyang gagamiton sa mga pagre-research alkomuista ang mga magurang kaini sinda nagpasalamat man lalo na sa anchorman na nagangaran Henry Maceda kan DCGB kung saan kung bako sa iya dahil marirealisar ang kamawutan kan aki na magkaigwa ni gadget na gagamiton sa pag-eskwela dahilan sa pagtiyos dahil ninda pwede kayang itao tal kumusta sa mga magurang kaini si Salvador asin Shirley Corrido labi-labi ang kaugmahan sa donor na naging kung saan sa pagikan DCGB naging tulay para magkaiguan ng gadget ang grade 7 na estudyante kan Paulba National High School na si Rosel Corrido. Meron po niya akong grabe sa piso ang mga gamit na gadget, mga eskwela po. Kaya salamat po kay ate. Tapos salamat din po sa nagtawagan ni. Tapos sa inyo po, salamat. Salamat po kay Henry. Okay, bibigyan tayo po.
Yan si Rosel Corredo ang pinag-resibi na niya ang Lenovo tablet kaso hapon sa Ligao City. Jimmy. Salamat, Jimmy. Yan po ang report ni Jimmy Kasabago. Pinagpa-replay ko na lang kay Ronald Ngunyan. Para gusto ko madangog ni Madam Sudon or tabi kan tablet, Lenovo tablet na nagdidimis mo sa DCGB, sumagagom. Gusto talaga niyang magamit kang estudyante na si Russell. Ito na sendang tablet na pigagamit man kan aki niya, nasangon niya, high school na. Sa saro pong eskwelahan man digdi sa Legazpi City. Salamat tabi, Madam. So, yun na po duman na kasahapon nagturuparan sinasampangan kang City Hall kang Ligao. Tapi pahaton ko ta duman sa harong. Harayo no palan ito, na lugar na ito. May mga lakawon pa. Tabi, kaya kasahapon po yan ay although may mga verification pa kaming pinagigibo tabi para sa arong ka na bagay. Okay? O salamaton. Ako tabi, namin yun duman oy mga sa mga parent dyan ni Russell, then magpasalamat kay Mr. M, tabi. Kita digdi ulit-uliton ko lang, facilitator lang po kita sa problem sa sendong mga concern. So kaabot lang po iyang kang kikayata. Tadeta man po naubos gabos na mga matabangan ang gabos na concern. So iabot lang po kan magkakayata. Facilitator lang kita, pero ang dapat talagang pasalamatan. So nagtao po kang Lenovo tablet. At ako to po, hanggang masan ako sa paracetamol tablet. Alam kita sa paracetamol tablet. Si Madam, so nagdidi sa DCGB, talagang very eager si Madam na makatabang. Talagang kwan siya po ang dapat na pasalamatan. Kunday po siya nag-donate kayo, dahil man masimbag sa tuya tabing pangapudan. Madam, salamato na. Yun na po duman. Siguro kasubang ipig-charge na ito, kay full. Tamay binakala na ito kan sa kuya manabarkada ki memory card, may SIM card na. Binakalang ki barkada ki memory card, pinatud man digdi o di solve na ito sa iya tabi na online research sa mga online classes na bigigibo. Talagang grabe man talaga ang magurang niya nagpapabayad sa mga umahan. Talagang kapos man sa pagkabuhay, umahan talaga ang pag-uma ang sa indang pigbubuhay. Okay? O bueno. Thank you. Alright, o bueno, 10 minutes bago mag-abot ang alas 8 nin aga sa DCGB. Ay, sa kwan pala. Bako ini, I don't know kung ni-ims baryo ini. Bako man palan, alat ngo na apodang ko, bako palan duman sa barang, sandali lang Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning po. Magad po kay tabang lamang kan pilisensya ko sa LTO. Oh. Madua ng taon. Then, ang pagduduman ako baga, sir. Opo. Pagiro, may kadugid ako ngaran, sa kasursugong. Kaya sagot mo, hindi ako na-issue ang card baga. May ano, sir? May kapareho ka ngaran? Oo. O, dahil kapar yung number. Una, paano ito? Yun na nga ang problema, yung LTO, dito Sige. tugasan ako, sir. I-text mo daw tabi sa kuya, sir, so pangaran mong tunay na nasa driver's license mo, buda so address mo. Iyo. Iyo, mahanap ka ng connection sa LTO, ha? Duwang taong ka nang balik-balik? Madua ng taon, sir. Dito ba tugasan ang sabi? Iyo. So driver's license mo, may kaparehong number? Sa taga-Sursugun daw tabi, sir. Ang kapareho? Oo. Sige daw, i-forward mo pa sabi sa ko, may mga kaming bida ko sa LTO, apodang ipaabot ko tabi, ha? Aginel do Sol. Iyo po, i-text mo tabi sa ko, so pangaran mong tunay, buda so address tabi. Iyo. Okay? Salamat po, salamat. Sir, alright, thank you. Ay, sus ko, paano man ito na pareho ang driver, ang lisensya po sa pagmamaniho, may number yan. Pareho da so number paano ito? Hello? Hello, sir. Hello, boy. Morning, tabi, amigo. O, pasensya na, sir. Ngunyan sana ako nakapag, tayo mo ta. Bisiyunon kami baray. Grabe subaklag. Iyo. Nag-transfer ako kang temporary office ni. Opo. Kulit, sir, may pangapunan ako ngunyan. Dahil nasa Boy, madali lang. validation. Apo. Ipamidbit ka madali lang Mga tugang nga nagkaputabi si Boboy Canyo.
ang pamayo po kang solid waste management sa Legazpi. Sige tabi po, yan ang mensahe sa nagdadango ko niya. So good morning tabi Sir Henry. Sa liwat, good morning sa mga paraan tabay. Lalo na dyan sa mga barangay na kita mo niyan na nagpapaabot naman ako sa Indonesia abiso dahil kita mo niyan nakasabayan sa tuyang opisina sa pagbalidar kang sa tuyang mga barangay, tapos ini sa pag-clearing. Mano ko din sa clearing operation na pigpapautob kan katuyang DILG. Ngunyan, nag-aabiso ako sa mga barangay lalong-lalo na, dahil day ka mutabi libre dyan sa pagbalidar kan sa tuyang clearing operation. Kaya, sa katabangan man tabi kay ning mensahe ko, dapat tarabangan ta na sa mga nag-obstruct o nakakaulang dyan sa mga tinamputa. Kung pwede tabi, abisuan sa tagtadiri, araw kang bye-bye, graba, construction materials na pwedeng mag-obstruct kagihan kang mga bihikulo ngunyan, iyan po katabangan nita dahil na po iyan mapapatawan tabi ka mo ki violasyon, pagtatao po ng citation ticket, dahil aloy na po iyan na pigbalidar ka mo, kundi ang iba, sutil dahil nagsusunod, kaya iyan, tatawan na yan ipataw. Ngunyan, kuya na palipig na parang sa ilo, tabad may oras pa man ka mo. Naritasun matatabangan ni ka mo na, dahil ka mo mabayular dyan sa pinagpapautob kan sa tuyang DILG. Ngunyan, bako lamang sa nayan na construction material, ining basura. Dapat napakaraian na basura, hindi na ilagyan sa tamang lugar. Siring man ining mga naka-obstruct pang mga nagsungi or nagsuyap sa tinampo. Saro pa yan tabing saro pa tabi yan na dapat repasuon kang barangay. Siring man ining mga auto vehikulo na nakaparada dyan sa tinampo na halos wala ng maagian ibang auto. Ayan, So iyan po Sir Henry, tigpa-abiso ko yan dahil abo ko man na umabot sa punto na mapatawan kita ng violasyon, lalo-lalo na sa tuyang mga barangay. Na iyo ang concern mo niya yung kampigapod na clearing operation. Alutang kong Buya, ang pagmimin mo na mga obstruction, bako lang sa mga bihikulong nakaparada, motorized ticket, pati ining mga graba, bye-bye. Bye-bye, kasabay graba. mo dyan po sa mga basura, basura. Ipo lang na basura. Dahil may mabalidar sa tuyang taga-region, gusto ko man, abo ko man na maabot na punto na nagpabaya kita digdi. Although continuous ang IEC Information Education Campaign, pero Sir Henry, may mga nagbabayular pa man kayan. Kaya sa paagi ng abiso, siguro kayo dahil kita pwedeng mag-abot sa punto na magkatao kita ng pataw sa mga nagbabayular. Iyo. Nabisuhan na po kayo niyan mga residentes kan barangay sa pagi kan council? Ayo po. Ako lang tabi ang council ang pagbasulon ka. Kamo man ang mga residente, dapat makisumaro ka mo sa mga opisyal sa kang barangay. Kung nakakaulangan ka to yung mga gamit dyan, ang mga construction materials, kung pwede igilid ka na dahil maka-obstruct ka sa tuyang mga dalat. Gusto sabihin mo niyan, gabos tabas kan mga road na yan sa palibot sa barangay roads, dapat dahil obstruction yan. Bako lang po yung national road, national highway, kundi yung mga barangay roads na yun kay Puan Linigon tapuyan mo yan. Amaray kong ang mabalda, taman pati aram kung noarin ang validation tank clearing operation ta. So gusto ko, so gusto ko yung pagkatapos kan validation, pwede na? Ay, dahil magaling, susustinuran ka yan. Dapat may sustainability kaya pa dahil yan pigpapautob sa tuyang batas. Ali sa DILG. Iyo, tama ka dyan. So, meaning, dapat duro-diretso masustain tatabi ni? Opo, isustain ka yan. Lalo, so report pa ni Sir Al. Yes. Kuso bago, nakakadinahan da ang mga bihikulong pwede madak. Bago na nga yung pagkadina. Rumpagon iyan. Kada ba ko nindo gustong pagrumpag kung igwa man nakausli dyan sa tinampo na alkan tindahan. Nakausli ka may suyap ka mo. So aliw na yan sa paagi kang maray na pag-alik ka anta. Iyan talaga. Pero yan kang obstruction ka. Maray kong darak lang ng highway ka pwede iyan gayon. Pero sa ratayuton man sa lang ang dalan ta. Obstructed pa kita kang magabos-gabos na yaon dyan nakalaag sa tinampo. So tunod na doon na pinakaw sa yan kay aksidente.
Opo, okay. Sige, Oo. boy, salamat. So yan salamat tabi, Sir Henry, salamat Salamat tulong, Sir po, Henry. Pasensya na po. Yes, Pasensya no na. problem. Mas maray yan na natatawan takiabiso ang publiko para magkapag. Ayaw po. Kaipuan po talaga ang abiso, Perme. Yes, well appreciated tabi sa ibong pag-upload and anytime na pwede kitang makatabang, apodan mo lang tabi. Opo. Boy. Okay, Opo. Salamat tabi, Sir Henry. Pasensya na. Yeah, thank you so much. Okay. No problem. Salamat po, Alright, salamat. Welcome. Bye-bye. Mga tugang iyan po si Buboy Kanyo kang Solid Waste Management. Oh. Ano yan tabi, baka magkadarakop ka mo dyan. May problema kita kung kamo tabi magkatirikitan kan mga otoridad para sa sinabi ng violation sa obstruction. Yan po na obstruction na dakulo na cable sa may UST and CQ sa Rawis. Haluyo na yan. Dahil manahali. Obstruction. National Highway to. Sige daw. Okay, bueno. May nag-text sa kuya. Madali. I-forward ko ni kay Angie ha. Kumpirmado nga niya po iyan. Bako man pala duman sa barangay sa Malaconat. Apudang ko daw si... Madali lang, Lowens ha. Apudang ko daw si Kapitan. Madali lang ha. Kung duman ini sa barangay niya Mananggad, may kumpirmado man nga din niya na may bus dan na may sabi kan sa tong texter, madali lang i-verify ta ha. Kung totoo mananggad ini. Mas maray na po na pigbe-verify ta di pisil baga po na basta tang ibo-broadcast na dai man palan. Apodang ko daw sa kuyang amigong Kapitan. Dito ko na pagngaranan ta. Gusto kong hanapon talaga ini. Tempuan ini. Nag-ring lang. Kung sakop ini sa barangay nangyari ka sa Banggi, diyan tabi sa lugar na yan. Nagring lang ugari nga. Okay. Sige. Okay. Anyway, pigi-verify na po kan mga pag-iribami yan, mga tugang na bareta na sa moyang nasagap. Tabi. Kaso, bagong aga. Basta Morning, Henry M. O yan nga sa may harani sa may Sarisal Street harani databi sa may Albay Bicycle. Dakula na building construction, okupado na ang sidewalk. Pakipaabot sa Uplan kayo San Legazpi. Salamat tabi. Henry M. Siring man, okay, madali lang ha. Happy ito. Sabi ni si Madam Donor ta nag-text So Donor ta nag-text. I'm happy to hear that what I give Lenovo tablet na kuha na kang student. No words can describe my feelings. Thank you, Mr. Maceda, because you are channel of a good deeds. Thank you po, Madam. Welcome po, Madam. Thank you so much. O nag-text sa kuya si Madam, so donor kan tablet, si Mrs. Pwede Madam apelyido? Ugmaon kaya, although deep in your heart po, talagang habo ka magpamidbide. Pero ugmaon ako sa ginibo mo. Si Mrs. De Vera, nag-text na, sabi niya, ugmaon nga po ako na madangog na na-turn over na so Lenovo tablet. Okay, sige Madam. Actually, ka po ang bida digdi. Bako man po ako. Kung bako dahil sa imo, di man po na-realisar ang pangapudan kan sinabi ng estudyante. Mabuhay ka po, Madam, and God bless tabi. Basta Morning, Henry M. Alright, sandali lang. Mga tugang, nasa linya po si Lowens Barcena. Dako lang bigapapala po niya na istorya. Ligar medyo... O sinabi na yung mananggad eh. Angie, pasok mo na yan, Angie. Tagari, kasabanggi pa nangyarian. Kung ready na yan, Napigapodan ko si Kapitan. Pigapodan ko si Kapitan para makwata yan. Istorya yan. Mientras tanto, pasok ko na muna si Lowens. Sarong driver kan kolorom na bihikulo na dakop kan PNP. Asin LKY terminal na nakalibre sa penalidad matapos na akoon kang LTFRB ang pag-impound taday aligado nin magkadigong affidavit of complaint. Talaga? Lowens Barcena, anong detalye kayo ni? Kontrobersyal ini kasuhapo na, kasubanggi na baretang ini. Go ahead tabi, Lowens. Yes, salamat tabi VP Henry, kagaw-kagaw sa payo. Kara Terminal Manager Joselito Sistina kan Legazpi City LKY Grand Terminal asin sa mga personnel kan Legazpi City PNP matapos na makaipsot sa paghampang sa violasyon ang sarong driver kan kolorom na van dahil takan madakop din ni day tinawan in disposition kan empleyado aligado kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 5
dahil tawara daw ining affidavit of complaint. Ini makalihis na magluwas sa police blotter ngunyan pa sa ng aga, nananotarang kan DCG Benyos na kandarahon sa Legazpi City PNP, kan madakop kan security guard kan LKY, nasinda certain Kenneth Serio Lades, asin Jonathan Balyaran, asin mismong manager kay nina si Joselito Sistina, ang nagngangarang si certain Emar Julia E. Sapo, 31 anyos, taga Bagadjan, Libmanan, Camarines Sur, na driver kan van na Nissan NV350 Urban na may plate number NAV 9927 na nakarehistro kay Sahona Mendoza kan Kalayaan Street, Karangalan Village, San Isidro, Cainta, Rizal. Tinakop ninde ni kasudma sa pagmaneho aligado nin van na kulurog, ibig sabihon nagkikater din pasaheros na dainin magkakanigong papeles. Asin pagkapasiring sa ipatura, inasistiran ininara Police Corporal Gabriel Balonso. Ang disposisyon kan ipatura, idadara dapat ini sa LTFRB Region 5 nin magkakanigong penalidad. Uni ang ikinakagaw tabi BP, kan payo kan duwang ahensya. Pagdaraha sa LTFRB kan Legazpi City PNP, kaiba sa driver, bigla simbag da sa empleyado, kidaimi man ngayon i-impound na bihikulo, tadaiman daw nin affidavit of complaint. So ispersos kan Legazpi City Police o da LKY terminal kagaw-kagaw sa payo, tanasayang sana daw, tanakahali man sa natulos-tulos sa driver na nadakop ninda na talaga daw na malinaw na may violasyon. Anong violation, Lowens? Kolorom. Kolorom. Apera kan sa deng violation sa COVID IT protocol? Wara tabi bipinin na kalaan. Kolorom suban. Kolorom suban. Nagbiyahe ni dahil siyang magkakanigo na Papeles. papeles. Gusto sabihin, dahil siyang franchise. Wara. Okay. Itong ipod kang pulis, gari, ito, talagang operasyon ninda para dakopon, iyan. Tinuyo na dakopon. Oo. Nag-check pati sa LKY terminal. Roger. Ang sabi kang LTFRB, dahil pwede nang impound, tadang complaint. Kainin affidavit of complaint. Dahil pwede supalis na ang complainant buda sa LKY. Iyan nga ang problema. Kaya so driver, Sisay ang uminuling ka taga-LTFRB, nakauron, nagsabi, wara ni nakalaag, digdita PBB. makonsuelo kita, no? Makonsuelo kita. Sisa ang director kang LTFRB nga ni? Luens? Luens? Si Regional Director Antonio Garjola. Si RD, Roger. dating PNP. Correct. Okay. Di ano nangyari? Ano nangyari? Nakaulay sa driver. Thank you. Ano ang sabi ni COP Kenny? Kagako sa payo. Nadakop nga ni, klaro nga ni, na nakalag na kulurong. Ako nga ni, gari gusto ko magkagaw sa payo ko. Pwede habo ko magkagaw sa payo eh. Baka mabawasan lugod. Anong sigang nipis ka ng angog tangin eh. Bata manipis na nga ni. Ayan, so naging problema. May masabutan kung nangyari ito. Naklaro nga ning inasistiran, nakalagdig di. Na inasistiran kan mga personnel kan PNP Legazpi na nagresponde sa insidente, so nagbayular, dinara pa nga ni digdi sa ipatura. Kadaray digdi sa ipatura, ang disposition kan Legazpi City Police dahil anta LTFRB concerned daw ini, inasistiran pasiring sa Rawes. Pagkapasiring dyan sa LTFRB Region 5, pagdangadang daw sa sarong empleyado kan LTFRB, ay daiman niya pwede daiman niya kami kang pwede nga mag... Isa nga ni ang payo kan sa Director Garjola, pigapo dang ko kinat berich. Roger. Isa nga nang number ka sa payo kan LTFRB. Sophia Ayota, Baby Henry, nag-resign naman. May problema pa lang talaga kita. Nag-resign naman. Nag-resign siya bilang PIO. Oo, tigapunta nga ni. Ano ang naging rason? Abo na magtaram. Nag-resign. Sa tapano kaya PIO siya, ipagtaram siya, kaya po niya pang magagad permiso sa boss niya. Correct. Pag-interview kan taga-media, magagad ko ng approval. Oo. Dapat
pati sa mga questions na kinuruwa na. Sagkod baga ko Kinuha niya. na sa Nag-resign ako. na lamang dahil pa lamang kinsimbag. Nag-resign na lamang. Dahil pang simbag. Pagsimbag, yan unin na naman ang tao na naman ni kalimbang sa Itlip Barbie. Nakulang question ini sa duwang ahensya. Tanata nga arog nga kanso nangyari. Gano'n daw kinaksyon kan si COP? Roger. Gary, bako maray na ururon Nakikipag-connector kita din. ngunyan kay COP. Ano, no? Nakikipag-connector kita ngunyan kay COP. Wala daw COP. Ta, ako napagal, ako bata ang control ko ang sa kuyang boses. Ta maray-maray na kidiit. Abo ko muna magpaparakidit. Roger. Piga po dang papapot daw kita sa konsulta daw kita cancel TO. Baka masimbag lamang kita direct assistant director nato kang LTO. Maray pa ning LTO makaskaso na po daan. Araw pa lang ka na. Pag di pa lang ka affidavit, dinakop ka, nadakop ka kang pulis. Pag di kang affidavit yung complaint, di ka pwedeng i-compound. Kaya nakawalay sa driver. Oh, naara mo na oh. Very clear ang pangangapa ang risk kan mga nagsakay ng auto nagbiyahe deng papilis. Oh, anak ka lang digdig. Oh. Then the driver was released by the office. Oh. Asin nga niya pagkatapos binuhian na sa driver. Oo. Pagkatapos sabihin kang LTFRB na dahil ang affidavit of complaint. Roger. Gustong sabihin mo bago mo daw naman magi pang unang affidavit of complaint. Kaya gusto ko talagang makauron si ano yan. Ginibot naman ang gabos dyan. Oh. Mangyari. Ika-text ko sa ERD na to. Roger. May na nga. Tama, makula friend kita. O sige, Lawrence. Roger, so yan ta, BBP. Napunta na COP. Roger, ta sangon yan, nakikipag-connector ang DCGB niya kay Chief of Kung Police. sabi yun, gabos na maoperar ngon yan, kontra sa kolorom, di ka magpapara basta-basta na magdakop kang kolorom. So ano na pala, sumadarapop na pala ng days, basta-basta. Tak, anay kasana na ngon yan, may problema na ngon yan, so nagdakop, takon di kang affidavit of complaint, bubuhian niyang kang LTFRB. Yan sana. Ako na, baka o nito magpaliwanag kaya na problema. Tabo ko na magpara-consumer. Hello? Ako na kita, BBP, na magkipag-connector kita niya kay Chief. Hello? Kita. Tabi, thank you. Yes, sir. Good morning. Oo, madadagog ko po yan na pigat, hindi ba nga ngunit? No. Na sa LTFRB. Bako po ang kolorom, ang gusto sabihin ang kolorom, nagbabiyahe ka, wala kang prangkisa. Iyo pare, di ka prangkesa. Okay. May risk Si Sir po, ano ba to? Okay, si Sir may mandato na mag-profit prangkisa. LTFRB. Oo, di dapat sindang complainant. Exactly. Bako po, Affidavit of complaint. Kaya di, binuhian nata. bako daw kapatalan iyang kan LTFRB. Ayan ang ko ara. Baka katalian ninda yan. Kasi sindan may mandato magtao kay prangkisa. Oo. Nagbiyahe, warang prangkisa, kaya kolorom. Oo. At tabang na sa pulis, saka sa ibang individual na madakop, Oo. binuhian pa ninda, tapig bayulars mandato ninda. Di ka affidavit of complaint. O si Seto ang dangan. Ay, sus kong buhay tayo. Kaya abo ko Nako. sa payo. Oo. Tuyo, Yes. simplihon man sanay. Yes po. Dahil naman kayo po nga rin, no, para abogado pa ni Mario Joseph. Oh. Kaya dakulon ang hindi tabi. Tama ang sabi mo, dipisido magkalintaran payo. Okay, Tigo. Salamat. Sige po, thank you. Okay. Madali lang ta. Di ko alam kung masuriya ako dito. Ang gibong ko talaga. Bataan, iuyam-uyaman ako pag ako nagprograma. Pag di ako kinaapudan. Yan sa iuyam-uyaman ko na pag may issue, di kinakakasimbag, di akong naapudan. Saro yan sa ikikatakdag pakambuho ko. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Sayang kang operasyon lang baga gano'ng LTO police po. Oo. Dapat ito ba yung masilti barbe sa lambat? Iyo gayo. Ba't kita naapudan?
Mura, sir, dua man sa nang tao sa Legaspi. Oo. Pwede kang tao sa Legaspi. Opo. Sarong patal, mura sarong dangan. Latasan takang sarawayon ka na. Thank you, sir. Diba? Sarawayon din. Pangyayari sa alat ko na tam. Apudang ko muna si... Alright. Si Kapitan Doris Punsalan. Kapitan Doris? Hello. Opo. Oy, na-verify mi na ba ko dyan sa imo palaan? Sa duman sa... Ano yan? Aram ko na kung sa ina barangay eh. Kaya pigi-verify. Bako sa imo. Digdi sa Muya. Sa May Albay District na. Kinalintura ka pala. Bako sa imo, digdi sa may aran isa sentro, ang batnakan, aran isa City Hall na barangay. Iya ba? Iya. Oo. Dai pa man i-broadcast ito nasa imong barangay. Oo. Okay. Salamat, Tabi Kap. Salamat on. Alright. Okay, tayo bye kaka. Nakadalagan sa kuyang barkadang kapitan. Bak man niya sa mo ito, mate. Paano daw ito? Ano? Sus ko. O anyway, madali lang ta. I-try ko giraray si Director. May number ako kay Director Garjola eh. Garjola. Sana tama iyo yung number. Pigi-text ko sa digdi one time. Nagsimbag siya eh. Incorrect na so number na ako. Pakitext daw tabi Lawens. May number ka dyan, Angel, kay Director Garjola. Amigo, aram na kaya day aram na kaya day dinagosang tip RB. Jesus ko, kung makabot ini kay Presidente Rodrigo Duterte, pwedeng may mamaran si Wal kay ni Diyan. Sir, may big-send ako sa inyo sa messenger. Ano da yan? Picture po, sir. Sabi kan saro, ano nga yan sirkumstansya kan pagdakop? Dawa igwapo kaan. Yan. Kababayan po kaya ni... Oh? So address? Talaga? Kababayan? Ay, sus ko. Sige daw, tabi ta. I-verify ta, ha? Okay. Please ngaya take care of your remaining hairs. Thank you, Tabi. Ano yan? Thank you, Tabi. Tony, sa pagmakulog, Tony Boy. Thank you so much. Madali lang. Tapunan ko na si Director, Assistant Director nato. Baka masimbag kita, kang LTFRB. O LTO. Tamahapot kita kung ano ang patakaran ka ini, mga tugang. Pag-abot sa araw ka na bagay. Ma-consult kita. LTO ito eh. Sandali lang nga. Can I call later? Ma-upload later? Okay po. Si Director nato, si ERD nato, ma-upload siya. Sige, commercial lang ko muna. Tamagan kita key-advise duman tungkol dyan. Buda, so, dito tulos na kukuha sa bypass eh. Confirm ito na may kuhan. Madali lang nga. Yan, nandiyan na ba si Angie? Nandiyan na ba? Madali lang po ata. Naluma ko ngunya na aga kan mga dapat na mangyari. May send ako sir sa ilang picture ng hinahanap mo na bypass. Meron na? Apo. See? Angel Mustasa. O tama, confirm eh. Sa Muya ini. Sa, malinan, tapunan ko lang si Kapitan. Tabi, kung baka masimbag kita ni Kap. May lang nga. Tapusan ko lang ini. Na, baka si masimbag kita ni Kapitan. Pero sekreto, di na kwantulos, ano? May lang. Tabaka, daimid-bid ni Kapitan sarong number ko. Sisidong nga nag-apod ngayon, naggwapong ini. Ayun lang, tao dito kita saro. Okay, madali lang po Pasensya, ay, sus ko, busy. The number you dial is not in service at the moment. Please try your call later. Okay. So, yan, nag-ring. Ayun lang Baka masimbag lamang kita ni Kapitan. Ito, Angel, na picture. May address na kung saan ito? Gana? Barangay 8 sa Moya eh. Oo. Sa Purok 1, kayo dito.
may nagtik sa kuya, confirm daw eh. Kaya lang si Kapitan Amorex medyo busy pa. Busy pa si Kapitan. Yan na, nag-ring tabi ang number niya. Tabi. Okay. Totoo, baka mag-call back si Kan. Ano may mga tingsa sa kuya eh. Sa Magalyang, ano? Sa Magalyang kang barangay Utso nangyari. Oo, Magalyang, purok, may Magalyang diyan sa Moya sa barangay Yete. Diyan po nangyari ang may bust operation. Kasabanggi, gadan, may nagadan eh. Kailang din nagsimbag si Kapitan Amorex kang LTFRB. Okay, sorry, kang barangay Utso, baka busy si Kapitan. Para ikwanta yan na, i-confirm, ikwan niya to ang istorya, kan bagay na yan. Okay? Alright. Baka masimbag kita ni Dodo ang piga-apudan ko kaya, ano? Medyo konsilang mga istoryata niya. Okay, sige. Sandali lang mga tugang, aramunta mo na ang follow-up report. May kinaraman dyan sa Sarunggadan. May kinaraman po sa bust operation na nangyari Kasubanggi. Yan po sa Sitio Magalyang. Magalyang anapod mi kayan. Sa Bagong Bayan, Daragalbay. Taro po ang gadan. Aramon talo ang konsekwensya kung natapoy ni nagadan sa bust operation. Si detalye mo, Ange. Gadan sa bypass operation na ikinondusir kasubagong maagahon po mas o menos alas 4:30 nin pagkaaga. Hiningon yan inisal na informasyon na ipinagtao sa DCGB News ni Kagawad William Sevilla kung saan sayang sinabi na ang bypass operation nangyari sa Purok 1 Sitio Magalyang, Barangay Bagumbayan, Legazpi City, Casubago na pagkaaga. Sa ngunyan, dahil pa man naipapaluwas kang nasambitan ng barangay official na kumpletong detalles may kinaharaman digdi dahil sa nakuha pa sana o natapos pa sana Casubago ang operasyon kung saan gadan nga nini asin kinuha na kan mga otoridad ang sa iyang lawas. Ngunyan, pinagtutubudan na o kaya piga-aram pa kan sa indang konseho kung dati na ining nagagamit kaya dahil sa ngunyan sa na nagkaigwa ni siring na report sa indang barangay nasambitan ng persona. Ang Casubago kan umagi kita dito sa barangay hall kan barangay 8 Bagumbayan, Legazpi City, pinag-pick up na ang bangkay kan nagadan aligadong nanlaban sa sarong bypass operation na ikinondusir kan Legazpi PNP asin iba pang otoridades may kinaraman sa illegal na droga. Nag-aram pa o kaya nasa pag-follow up naman sa Hapotura kan Legazpi City PNP, di pa man na ipapaluwas ang kompletong detalles, may kinaraman sa kunpiraman na nako ang bypass o kaya mga drug paraphernalia sa nasambitan ng persona tabi VP Henry. Paano, so kompletong pangarangay ni? Di pa na tatao sa tuya tabi VP so kompletong pangaran, alias Nong lang ang itinaw sa tuya. Alias Nong? Sir. O dyan sa Magalyang? Di sa may tabi VP. Ano ang sisay ang mga nag-operar? Legazpi PNP. Ano ang konsekwensya kung nata ini apera sa nanlaban? Anong konsekwensya kung nata nagadan ini? Day pa man naitatao sa tuya VP ngunyan kang barangay officials ang kompletong detalles kay ni ngunyan masingan ni sa Legazpi City PNP day pa nakakataon ni official na pahayag pag dumanta wala pa sinang record kay ni sa indang Hapotura. Oo. Ongoing pa ang investigation may kinaraman digdi although Casubago na sa batan na so Beher Basco funeral and so pamilya man kang nagadan na biktima o kaya nin suspetsado kan pinagtubo ng illegal na droga nakasabay naman dumantabi VP Henry sa pag-asikaso. Okay. Sige, pakipalap na lang ha, pakidetalye na lang kaya Roger. Pagkagadanin sa rong persona. Di kayo nagisimbag si Kapitan Amorex Ranyeses, actually pigapudang ko na. Tabi ka may coordination sa iya. Tungkol dyan sa by bus to ano? Roger, ngunyan VP nag-abot na sa
ay nagpadara na suligan si PNP kang blotter report. Sige na. Ang suspitsado VP na midbida na si Ronaldo Dorado Ibroso, ini ang suspitsado kan bypass operation na recover sa iya ang sarong bypass ining pitutubadan na sabu may sarong pinasong heat sealed transparent plastic sachet ni na sabu and ining sarong pinaso man na 500 peso na bypass money na pinagtawkan poster buyer. So, digdi sa report VP na ipinalawas pa sa nangunyan kan legal sa PNP, nagkaiguan ni kumbaga balitan kayo dining pag-kondusir kang pagpapabakal kan illegal na droga, and then siguro na tinor kan suswisado na poster buyer o police o otoridad dining nagbakal sa iyan ng droga, nagresulta ki armed confrontation sa kunya na ako sa bagong pagkaaga. Pero di pa digdi pinagtataram VP sa inisal na report kang legal sa PNP kung paano nagkaigo armed confrontation o kung ano man ang gamit na armas kang kanasambitan ng persona. Okay, pakilit kang pangaran. Ronaldo Dorado Ibroso, Oo. 45 anyos, college graduate and residente kan Purok 1, Barangay 8, Bagong Bayan, Legazpi Oo. City. May karibang iba na nadakop? So, solo lang tabi sa Solo. meeting. Solo ha? Roger. So by bust operation meaning may sarong ano yan, nagaligadong para mabakal kidroga. Yes, may poster buyers sindang ginamit. Okay, sige. Pakikuha ng iba pang detalyes na lang ha. Roger. Pero sunod-sunod yan ha, ang operasyon kang pulis, siguro warning ini sa gabos, ano? Yes. Sunod-sunod ang operasyon kang pulis. Ngunyan, medyo dakula yan, tamay nagadan. Oo. May nabadil hanggang sa magadan. Roger. Okay, sige. So yan, VP, pero may nakukuha na kitang informasyon kung anong klase ni Badil ang pinagamit and kumpira talaga sa kandidat. Pero for confirmation pa man girara inikan ni sa PNP sa further investigation, may kinaraman sa nasambit na bagay. Okay, sige. VP, ang Okay, follow up ha. report digdi asin ang follow up at tabayan ng iba pang detalles kay ni sa pag-investigar kan liga sa PNP with Boy sa Mobile Basta and Galero morning, DCGP. Henry M. So nangyari pala ngunyan na alas 4 an maaga. Alas 4 an maaga. Diyan po sa inutan mi lang ini sa Sitio Magalyang, Purok yan eh. Sa may Magalyang area. Digdian sa may ang agihan kan digdi sa may hampangan kang Bagong Bayan Central School. Halikang Albay, halikang Bagong Albay District. Pag-abot sa Bagong Bayan Central, may skinita diyan, may tinampo diyan na saday. Palawag po duman. Yan po ang pinangyarihan kay insidente sa may parte kan Barangay Magalyang. Okay? Tiga po dang ko man si Kapitan Amorex Ranieses. Medyo busy ako busy kayo si Kap. Tungkol diyan. And then si Director Garjola, may nako akong number. Thank you tabi mga amigo ha. Apudang ko si Director Garjola, nagre-ring. Tinext ko na, baka lamang masimbag kita. Ha? Ni Director Garjola ko niya na daw. Tungkol sa concern na ito, balong ko na apudan, giraray. Si RD Garjola, bata may commercial kami ni Ronald. Baka lamang simbagong kita ni RD. Tungkol sa concern na ini. Gusto ko lang hapoton, kung araw ka ng patakaran, kung araw ka ng patakaran, natataarog ka yan. Kung iyan talagang patakaran, tama daw yan. Klarado na daing papeles. Ang sabi kan taga LTFRB kay puan ngayon na igwa kay affidavit of complaint. Salbatan na. Gibo ka pa palang kay affidavit. Daman mismo sa oras na ito, daing na-presenter na papel. Gusto sabi yun, talagang wara. Dahil nagsimbag si RD Garjola kang LTFRB. Pero tinext ko na po siya. Anyway, mga tugang, magbabalik kami, totoo lang, mga lipas lang kayo ng mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap.
Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabo. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Calling all beaters. Legazpi Savings Bank Incorporated, LSB, will be having a scheduled beating on its foreclosed property located at Sorbito Street, Barangay Vapor, Masbate City on February 16, 2021, Tuesday at 2:30 p.m. with the following details. Commercial lot with 5-story building with lot area of 404 square meters, building area of 1,493 square meters with a minimum bid price of 27 million pesos. Bid and conformity forms are now available in all Legazpi Savings Bank branches near you. Interested bidders may submit the foregoing in a sealed envelope and drop it at the ROPA bid box, which can be found at the loan section of LSB main branch located at the second floor, 738 building, Rizal Street, Old Albay District, Legazpi City. This meeting is open for public. For inquiries, call Ms. Nina Ibo with CP number 0917-584-9352. Legazpi Savings Bank, a subsidiary of Robinsons Bank. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta.
Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang etiketa sa pag-abo. Takupan ang ngimot asin dungo gamit ang sa imong braso, tissue, manggas kan sa imong bado. Magrayo sa ibang tawo asin dai magkuspa kung sain-sain. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang dae mapadaog, dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat, pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ang ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus.
Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po, alas 8:39 na. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. An Hapot. Ano nga ning hapot na? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, o dito na magkakahoron si Attorney Ranyeses ngunyan, si Kapitan Ranyeses. Tauto na pala. Tingin niya kung makasimbag sa simbag mo, apot mo, natangin niya ko. Lalaki. Yun ang nga si Judge. May hearings din sa korte ngunyan. At tabi, anyway, confirm naman ni Angie, so nangyari po dyan sa barangay Otso sa Sitio Magalyang. Alright, before sa report ni Lowens na may follow-up siya tabi kay Chief of Police sa Bitita. Sabi kan sa kuyang amigo, si Attorney Norly Reyes, may text niya. Araw mo magayon ang suggestion niya, no? Ini po base sa experience niya. Sabi ni Attorney, since ngaya po LTO masan ang topic nyo,
I also ngayon would like to make some suggestions about the renewal of car registration and license. I had a first-hand experience yesterday in LTO, Legazpi, where I spent 3 hours for my car registration to be renewed. Tulong oras ka. Ha? I have been observing the process and I took note of the following. Number 1, there seems to be no crowd control. Number 2, while chairs are socially distant, but clients are not, and no one seems to check. Number 2, the bottlenecks of the process is in payment. They have a number of evaluators, but there is only one cashier, thus forcing clients to stay inside for longer time. Thank you ngayon po, Sir Hen. I hope that they can improve the process especially this time that we need to have shared responsibility to slow down it, not stop the transmission of COVID. Paring Mar, i-forward ko tabi sa imo ni Paring Mar, tagal-igwa ka ki-connection dyan sa, gano'n nakakaoro ni Paring Mar paminsan ang pamayo dyan sa LTO Legazpi. Paring Mar, pag-i-forward mo tabi sa mga friend tayo ni na reaction kang, ako kaya maparinyo man kan sa kong sasakyan sa June, sana bago ako magparinyo sa kan sasakyan ko, ma-improve na. Takong arog kayo itong istorya ni Atty. Reyes, makanerbiyoson tabi. Ako kaya usually di ako nagsusugo sa car registration. Pag sa mga personal kong gamit, personal ko po, di ako nagsusugo sa sisayman. Paki-forward na lang tabi kay ni Paring Margaret. One time garo na interview mo so pamayo kang LTO baga di sa Legazpi na. Garo nadangog ko sa imo ito eh. Paki-forward na lang kay ning feedback sana tanganing ma-improve ma-improve tabi ang sitwasyon diyan sa LTO ta. Ano nga nito Atty. Reyes, pag paristro ko sana improve na. Kung itong experience mong ito, baka marismayo ako duman sa nervyos. Kung bako kita nakakapasunod kan tama na protocol, tama sa arrangement kan mga bangko. Kaya lang may backlog eh. Saro ang kahera, dapat gay pwedeng madagdagan para makaskas ang payment. Sabi baga, kang mga expert na iba, dapat mga less than 15 minutes ka lang. Pagyaon ka po sa kulob na lugar, less than 15 minutes, Nya bata dyan sa LTO po sa Laog ka, takan ako nagkuang kan license ko, kang enot. Dahil man po kibintan ang palibot kang kulob iyan. Basta mo! Kung abutan ka ki 3 hours sa Laog kan out kan opisina, habang ika nagpaparehistro, may problema. Dahil taman araram kung sisaypuan niyaon sa Laog na nagpaparehistro o nag-renew kan driver's license. Okay. Sige daw, Lowens Barcena. Lowens, anong follow-up report? Yes, salamat abi. BP Gimod. Si Chief of Police Lieutenant Colonel Rodilon Bedita, San Legazpi City Police Station, matapos na mangyari ang naging aktwasyon kan sarong empleyado dyan kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 5 sa pagpabuhi kan sarong driver na nagkomitir nin kolorom sa pagmanihon in van dahil sa wara nin affidavit of complaint. Ini ani pinagunampitan kan nasambitan ng hepe sa DCG Benyos Union na pagkaaga na dai niya masabutan kung nanata daw takaipuhanan pa nin affidavit of complaint samantalang may mga witnesses man nga ni daw buda talagang naturang klarong violasyon ang kilometer ka na sambitan ng driver. Kunyan tabi BP, tangani nang makuhaan tanin paliwanag kay ni si Happy Betita nakukuntaan sa iyang statement. Yes. Hindi yun yung unang affidavit of complaint. Ang gusto kasi ng LTFRB, custody sa amin. Mahirap na custody yan, baka kasapatan yung kakasuhan doon na wala kaming holdings. Dapat ang doon, ikitan muna para ma-inbound. Ngayon, hindi naman pwedeng i-inbound natin na wala siyang violation. Correct. Kaya nakita natin na violation, tikita natin. Yun ang basis natin para i-inbound. Hindi na mag-inbound ka, wala ka violation. Tapos after 24 hours pa, gagawa pa ng yun ang tula, mayroon ng witnesses. Kasi yung pasahero, yun ang mag-witness na kinontrata nila, na kinontrata yung yun naman ang doon. Nahirap yung ganyan. Kasi papel, ako gali ako sa HPG. Alam ko yung trabaho ganyan. Nagiging ang trabaho ko nun sa Negros. Para mahuli lang kami ng buong na yan. Kasama ang LTFRB. Correct. Si Chairman ng LTFRB, nakasama ko kayo ng beses yan. Wow. Oo. Yung mahirap yun na sabi na pinagawa lang namin kasi walang complaint. Hindi. Doon,
nila na kulurong yun. Kasi sila ang LTFRB nila. Ito hindi para pag nakikita ka naman itong kulurong pa yan o hindi. Roger, yan tabi BP na saro sa mga essential na binutasang pahayag mismo blow by blow ni Police Anong sabi Lieutenant ni COP Tabi, Lowens? Ang sabi ni Police Lieutenant Colonel Rodilon Medyo Petita, garbol ka sa bagay, di ko nakakimaran. ang dapat daw na mag-ticket, LTFRB. Kung yan, dahil man sinda pwede kayo ni mag-impound o mag-inquest kan driver, kung nin ticket, hali sa sainda, dapat daw LTFRB, ang dapat na magdaon in disposisyon, may kinaraman sa siring na bagay, taklarong-klaro man daw na nadakop ninda na violasyon ini. Daing papeles, di ba? May aling papeles. So meaning, pag daing papeles, very clear na may violation. Na may violation, Kailangan man nag-travel kang na iwalat mo papeles mo. Ay, baga pwede ta. Ang SPG nga ni, pigdadarakop sumaskideng ORCR, budaday nakadarakilin siya. Yes. O, yun ang pinagunambitan manibitita. So, ang sabi ni COP, de pwedeng mag-ticket ang polis, kikulorong. Pwede, pag-araw kayan daw tabi BP, ang protocol daw kayan talaga, LTFRB kayan ang mang-ticket. Bako nga pag nadako po na ngayon na may violation sa kolorom, dahil ka ang jurisdiction ng police mag-issue citation ticket. Dahil in jurisdiction, may jurisdiction sa pag-araw ka yan, LTFRB. Oo, Okay. ang LTFRB, igwaman din mga special enforcer na nagdadarakop kayan, nagrorunda nga na yan sa mga sa mga iba't lugar kang kabikulan. Tanatandaan taman kang inot kan ang nakatukaw pa dyan si Vladimir Kaulugan baga, na taga Mindanao, iyan ang pinagigibo ninda, maski mismo itong si Regional Director Kaulugan, iyo to sa nagrelibo, taan PNP, Iyo, taga-takop naroon sana. Sinda mismo nagdadakop? Oo. Di ba? Sinda mismo okay. Ano ang reaksyon ni COP duman sabi kang LTFRB na ngaya? Deng affidavit of complaint. Sisa itong ma-issue ka affidavit of complaint? Dapat na mag-issue kaya affidavit of complaint. LTFRB mang giraray daw. LTFRB mag-giraray daw. Ang dapat na mag-issue Ang sabi ni COP, kamo ngaya anuhin siya kang gobyerno. Kamo mareklamo, takadakop minan na deng papeles. Oo. Tapos nga kada nindo kami kay affidavit of complaint. Kamo ang mag-issue kay affidavit of complaint. Takamo represina na in charge kan. Correct. Kung sindaman daw ta BBP ang mag-impound, mag-inquest o kaya magkulong kay ning driver na ini kan FRB ay kan na kulurom na ban. Di ba daw makasuhan man lugod sinda? Siyempre, baka may mga technicalities, may mga legal questions. Now, kung i-refer mo sa tamang ahensya kan gobyerno, pwede. Pwede. Dadako, pwedeng dako po. Ugaring, pasensya na ka mo mga tugang, ta CRD Gardiola, pig-text ko na, di man nagsimbag, pig-apudan ko nag-ring lang. Kaya magiging bako balanse ang presentasyon tangon yan. Pinalot na naman ang kung masimbag sa LTFRB tungkol sa isyong yan, ano yan, di ko nakukontak, di nagsimbag si RD. Roger, iyo man talaga, maski sa kuya, nagre-ring, nag-pig-text na, di man nakasimbag si RD. Iyo. Nalibong ako duman talaga, ang madaling sabi ngon yan, so van, auto na, naguli-uli na, pati sa driver. Naguli na, safe and sound. Ito Lawrence. May complaint from LTFRB office. Dapat doon na lang mismo ginawa ng complaint, yung kolorom na van, to be filled up by the LCPS right on the spot. Iga pala niyang formang kukupapil apan Lawrence. Igwa nga ni na, ang tinaram nga ni. Ito naman. Ini na reaksyon na ini, confirm ito si Colonel Isguera, naging Chief of Police kan Legazpi. Correct. Headman sa kan PSO ngunyan. Aram niyang patakaran na may form nga complaint form sa LTFRB office na doon mismo ginagawa niya ng complaint pag kolorom ang ban. Iyan nga I-fill up pa ng Legazpi City PNP o kung si na nakadakop para yun ang complaint form. Kunya na tatapi na libre. Dahil taday ning complaint. Di mo gipig. Dapat Lawrence pa lang. Klinaro mo, kaso tatara mo na daing complaint. Baka daing complaint form. Grabe man. Pag-alon mang magtsamba. Kung di kita pwede magpara-tsamba ka, anta, seryosong issue ini. Pero sa iling ko, nakalag sa blatter, pinalibre, taday ning complaint. Ito yan ngayang ginagawa namin sa violators na captured ng CCTV filed with LTO. Sabi ni Colonel Isguera. Roger. Kung sabi yun, pwede. Pwede. Bahala na sa diri. Kung may abogado sinda, bahala na sinda magkuhan. Oo. Mag-argumento. Basta, dapat ang complaint may file. Roger. Okay. Ang taramon man nga ni nara, Ito. ang taramon man nga ni nara Happy Bitita,
paano man nga kami maglaag kayan na dapat daw sindaan mag-asikaso kaan. Ta sinda nakadakop na, klaro daw na may mga witnesses man. Dapat ko ta, tinindugan na keng LTFRB ta, nga ni masuportan, so ginibok ang pulis. Correct. Iyo man ang pinagadodoon manibitita. Garing pinaglilinaw niya na dahil man siya nin ano man nag-grads sa LTFRB Region 5. Nagtatrabaho sa na daw sinda. Nadakop na ninda. Ngunyan, anpasa na kambulag ang responsibilidad sa LTFRB na o garing kagaw-kagaw daw sinda sa paryo. Panata arog kay so nangyari. Iyan. Okay. Sige, Lowen. Taton, pangay oras ka. Agi mangyari sa LTFRB ta sa para gusto tama na mabalansang istorya. Baka may pwedeng ma-interview duman na administrative officer o konsisay. Basta ko, tinext ko na si Arde kang concern ta kasabago. Oo, Roger. Ikalat ko lang ang simbag niya kung ano man tungkol sa bagay na yan. Oo, Roger, tabi pipi. Bukas man ang DCGB News, pero may bukas sa paliwanag. Basta ko, kung magkagaw sa payuta, nagapara, mainat na naman kita kening niya naldaw. Okay? Roger, ang DCGB News, pero may bukas sa pahayag kang LTFRB, may kinaraman sa siring na bagay. Okay. Ako po, si Luis Bursa Barcena, salamat. Good morning. Salamat, Lowen, sa report. May mga, pag ako nag-programa, may nakakulog ang likod ko pag may mga issue na di ko nababalansi ang informasyon, di ko nakukuatulos ta. Kaya puntang laro niyan eh. Good morning. Kaya lang, bako accessible lang iba tabi pag-abot sa ibang araw. Baka mga busy, di taman kita makahusga, maka-judgment maka-judge kung nataarog ka. Baka po busy sa mga trabaho. Ponte a jugar. Renz Luna, anong bareta Renz? Kumusta ang daraga daw? Nakarehistro na naman in sarong kaso nin COVID-19. Renz, ano ang implikasyon kay ni sa mga daragenyo? Go ahead. Yes, sa maray na kita BBP, asin na maray na agas to mga parantabay para sa mga dugan niya nga mga bareta makalis nga ning sarong simana na mabakantean din kaso ng COVID-19. Na banuanin talaga nakarehistro naman ng panibagong sarong kaso ligdi sa banuaan na nagresulta tanganing suminakat na sa 203. Ang total na kumpirmadong kaso kano nambitan ng helang ligdi sa nambitan ng lugar sa naging pahayag ni Mayor Vic Perete. Si Bicol patient number 4506 sarong 30 anyos na babae sarong nurse na taga-digdi sa Bagong Bayan na Daragalbay asin ang sa history of exposure for verification paman asin ini asymptomatic asin sa ngunyan naka-quarantine na sa quarantine facility ka na munisipyo. Total na 203 na ang total na kaso ng COVID-19 o kumpirmadong kaso ng COVID-19 digdi sa Banwaan kan Daraga na kung saan na digdi ang nanginot ining barangay Sagpo na 31 na total na kumpirmadong kaso. Digdi man sa barangay Maruroyang Pandua na maabot sa 30 na ang naging kumpirmadong kaso sa Sipi 23, sa Tagas 27, Market sa 14, 8 man digdi sa Banyag Malabog, kasi sa Ilawod anom sa San Roque Siam, Binitayan na anom Tabon-Tabon 5, Bagong Bayan 7, Kilikaw anom Villarmo sa 4, Anislag 5, asin sa Kulyat Tulo asin Tigsararo man, sa Baskaran, Busay, Peña Francia, Pandan, Kimantong, Malubag, Walakag, Matnog, Bungalon, Gabawan, Asin, Mayon, total man na di sa isna, ang total na nairehistro na gadang, digdi sa Banuan ng Taragasa na nambitan ng helang, asin sa kunya ni Kukitan, pinagbabantayan na di sa na aktibong kaso ng COVID-19, digdi sa Banuan ng Taraga Panagos at Pakapodan, Kadre Health Unit sa pahinginot ni Dr. Mercy Chua, asin magyaman kan lokal na gobyerno kan Daraga na magsunod sa mga pinapautom City Health Protocols para maiwasan na maulakitan ng COVID-19. Yan tabi pero madagdag na bareta din sa luwas. Renz Luna, DC Jubilan. Salamat, Lowen, sa report ali dyan sa luwas. Okay. Pasensya na po kamo. Jimmy, at saka Jomar, standby na lang kamo sa masunod na programa. Ha? Good morning. Kaya nakita ki oras para sa makomodal pan sa indong mga report. Bueno, paparam na po ako. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky On Mo. Salamat. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you mga viewers sa Facebook Live. Mga viewers sa mga paradangog sa DCGB. Chop, chop, chop. He's hot. I love you all. Goodbye. Won't stop, got her in the cockpit playing with bits. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biochese, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot.